warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara pembersihan dalaman cartridge sebelum direken. Alat yang dibutuhkan pertama yaitu karter dan yang kedua tisu. Langsung saja, di sini ini ada sela-sela ini. Di sini ada sela-sela, kita masukkan dengan karter. Nah, kali ini kita ambil, di sini ada busa, kita ambil. Nah, dalaman gitu kan. Sudah. Hitamnya bro. Wih, ini paling quick. Kau. Gimana? Terus.